ТӀехьарча 10-15 шера дале, дукха дале, массане дувцаш да, мотт чӀоагӀа эшаш ба, бувца беза, лелабе беза. Но фуннагӀа яхе, со раьза хилац аз иштта аьлча, хабар мара хӀама хилац цунах. Мотт безаш саг вац. Саг вац аьлча, фу йоах, дукха мел бар эшаш бац. Тахан массане дӀаэттача, Ӏохайча, из фу яхар да, мотт хӀама безац оал. Ӏа Ӏобаккха Ӏайха мотт безара. Ӏа деша, язде аьлча, кхычар дергда из, со вот, ну, хӀаьта эшаш ба йоах. Эшаш бале, цун хабар мара хӀама хилац цунах. Со цига ваьхав, со укхаза ваьхав, аз Ӏомаваь вац. ХӀанз фуд аьлча, массанахьа цхьатара да. Хийла тарлу хьона, цхьайолча хана Даьла вайгахьа бийца, массанахьа цхьатара да. Лоалахой болча республикашка, гаьна республика цхьатара да, массанахьа Ӏобелхаш ба, берригаш Ӏокхедаш ба. Цу мотт дагабоалаш, къаман мотт. Хин мотт дагабоалаш, из чам бараш Ӏобелхаш ба, дӀахо кхы хӀама дац. Хийла дукха нийсденнад сона, со цунах хӀана яьккха язъе, доккха дика саг ва из, цхьабакъда эрсий меттала язъе статья. ХӀана язъе эрсий? Деша хац тхона. Цун тӀехьен деша хац. ТӀехьен деша хац. Цун шийна деша безам бац. Из фу яхар да? Дукха ха цхьана цецваьлар со. ЦӀихеза, цӀи йоаккхац, дика саг вар, Дала гешт долда. ЦӀихеза таржам ховш саг вар. Цунах статья язъе аьлча, эрсий меттала язъе, хӀана язъю оаха эрсий меттала? Цун дезала деша хац. Деша безам бац цар, деша хац цар. ХӀаман аьннача иштта йоах. Цхьа саг венавац тхона, е статья язъелахь, цунах гӀалгӀай меттала язъелахь аьнна. Массане эрсий меттала язъе йоах. ТӀаккха баш дувцар фуд, мича кхача хетача. ТӀаккха гӀалгӀай мотт безалга дий ер? Дац, аз ма хабар хӀама хилац цунах. Книжка дешачо, газет дешачо хӀанз цул тӀехьа оаха мегаргда аьнна хийла правительстве, зӀамсаг хӀанз балха ва, школе директор ва, чӀоагӀа геттара чӀоагӀа со каьхат яздаь, пати гӀулакх деш вац, хьожаш вац, къамо гӀалгӀай меттала газет даккха йоах аьнна, геттара чӀоагӀа чагӀартар сона. Декхар хьалхашка оттаду. Декхар хьалхашка оттаду сийна цӀи. Мегаргда аьнна, аз дехьа-дехьа цунна гӀалгӀай меттала каьхат яздар, из балха волча дӀа. Ӏайха удаш лелна хӀана дешалац сога? Ай, тӀаккха фу де яха, Ӏайха деша доацаш хилча, деша безам боацаш хилча хьай. Из да. ТӀаккха цул тӀехьагӀа мегаргда аьнна газет дукхагӀа гӀалгӀай меттала дӀахо долалуча, цхьа хьаяздаь подписчик оал цунах, Ӏотхийттанзар цхьа саг. Де гӀалгӀай меттала ма дий, язде аьнна. Кхайкарал дала, хьажа, хӀама хилац цунах. Цудухьа деррига фуд, ха иштта я. Вай фуннагӀа яхе, мотт кӀалбиса баьннаб, кӀалбисаш латтадагар. Къам воше, шоай наха хьатӀаэцаргдац уж. ХӀана аьлча, тахан ха оттай малагӀа ха я, пайда боагӀа хӀама ца де ха я ер хӀанз. Пайда боагӀа дергда, пайда ца боагӀа бергбац. Хабар дувцаш яхаргда, беза сона яхаргда, цхьабакъда гӀа баккха аьлча, Ӏайхагара кисара ахча дезац цунна, хӀана, хьогара хӀама дезац, бувца мара безац цунна, деша мара дезац, кхычо деш дикагӀа гӀерташ ба. Из хабар доладенна со газета керда редактор хиннача хана из хабар да, газета гӀалгӀай меттала хӀана дац яхаш. ХӀана дац тӀаккха? Мегаргда оал аз, мегаргда, хӀана дац яхаш, хьадича, деша дийша, дешаргдац аз. Язде, яздаргдац аз. ТӀаккха фу де, хилча дика деций из? Массане хьаяхар из да, йоазонхой бале бе бац цун, вешта бахаш нах бале бе бац цун. Цунах фу хул аьлча, из мегаргда аьнна шозза-кхозза каьхаташ кхаьчад. Да ала, хьадувц вай. Да ала, хоза хет, мохк беза, фу яхар да. ХӀа, хала беза ер. Хала беза. Вай ма бий, вай ма бий, тӀаккха къахьегаргда аз. Ну, со юстара ва. Согара из гӀа баккха беза, хала къамаьл дика да. Из хабараш долга ха а ховш, тахка-тахка оаха доладар гӀалгӀай меттала газет даккха аьнна. Эггара цхьа оагӀув яр, тӀаккха ши оагӀув яр. Эггара тӀехьарча хана бархӀ оагӀув, 12-ех 7 оагӀув газет гӀалгӀай меттала яккха доладар тхо. Цхьабакъда деша саг вац. Дика вӀаштӀехьадаьннад шун из. Хала дар, хала дале, цхьацца новкъост дехьа-сехьа из де доладар оаха. ХӀанз юхадаьннад тхо тӀехьашка. ХӀана? Йистмел хинначо телефон тӀа даьллахь, аз фу ду хой, хӀа, из гӀалгӀай Ӏаьдала ер листаш дӀакӀалтӀаяхе, сиха эрсий меттала кхоач цо. Деша дигиц. Йоазонхой кхыметтел из дувцаш ба. Цар шоай яздеш дола книжкаш язду, саго деша доацаш. Шоайга деша доацаш. ХӀана, мичахьа цар деша доацаш язду. Шоана беша беша меттала. Ай, дешалац шоана ер. Школе хьехаш беса, кхыча беса хьех царна. Кхы орфографи йий вай, грамматика хьий вай. Со кхетац Ӏа. Сона иштта го, сона иштта бӀаргагу, сона иштта хет, сона иштта хет, сона хезад. Сона иштта хилча дика хет. Ай, нагахьа санна наха дезаш бен, са гӀулакх дац ер да. Из да цаӀ. ТӀаккха арадора дошлоргаш, хӀанз арадена дошка, пхи-ялх дошлорг вӀашка оттарий. Цхьанне цхьан беса язду, шоллагӀчо хӀана язду? Сона иштта хет, сона иштта дика хет из. Цудухьа из фуд аьлча, деррига хабар ма хӀама хилац цунах. Массане безам ба къамаьл дувца, гӀалгӀай мотт беза сона яхаш. Хала дар фуд тахан газет гӀалгӀай меттала даккхара. Эггара хьалха дар дар, Таржамхой бац. Язъеш бац, дешаш бац. Кхоккхе боацаш ба. ТӀаккха уж кхоккхе ца хилча, фу де деза из деррига? Хьадой, тӀаккха сенах де деза? Из хӀама юкъе хьоашалгӀа, хӀанз, ну, хьалха ма хӀама юкъе мича хьоашалгӀа газеташта. Пакет дукха ма йий, хӀама юкъе хьоашалгӀа пайда дац. ТӀаккха сенна деза из газет аьлча. Мегаргда яхаш, раьза вий хьо, арадаккха деза, хьавел оаш хьо. Хьаязде, яздац аз. Дешаргда, дешаргдац аз. ТӀаккха хӀаьта дика деций из? Ха фуд аьлча, хьалха цу хана таржамхой бар, яздой нах бар. Цар яздора газеташта, статьяш язйора. Тахан уж хана вай филологический факультет яхаш вай университете. Цига гӀалгӀай меттала Ӏомабеш, царга аьлча хьадоагӀаш, тхо доагӀаргдац болх, оаха бергбац болх, бетаргбац болх, болх бетаргбац. Тахан тхона эггара хала дар фуд, гӀалгӀай меттала язбеш нах корабац. Яздархой хьалха Ӏаьдал йолча хана, совет Ӏаьдал йолча хана, мел чӀоагӀа цӀихеза яздархо хилара, цо газета статьяш язйора, къамаьл дора. ХӀанз тахан барт башац яздархой яхар бий вай, писатель. Башац газеташ. Дош хетац царна газета, мишта яхар, тхо роман язъе. А хӀана дац? Ай, тхо романаш доккха хӀамаш мара кхетац. Газета дош хетац царна, хӀана аьлча, доккха романаш мара язъяц цар, цхьа 10-15 язъяь, 20 язъяь, язъяь дукха ба. Газета Ӏоязде аьлча, дош хетац царна. Арчаков Салима кхетар газета статья язъеш тугаш саг вац яздархо. Цхьан дехар даьд, дӀадийцад, дош хетац хьога, ман, ну, сенна деза царна из, фу де деза царна из, эшаш дац царна из. Ну, кхычар бийцача дика хет, кхычар язъеш дика хет. Цхьабакъда яз ца дой шоаш, из ара ца доалаш, гӀалгӀай меттала из ӀотӀатохаш дола, из йоазув доацаш, из арадоале, хьаоалараш-м шортта ба. Шортта ба. ХӀана дац? ХӀана дац, хьабу хьо, со вутлаш, ай, хьо мо нах ба-кх, нах язъетаргдац, хьабаккхаргдац балха. ХӀанз тахан оаха газета эггара дукха къахьегар ма лу тха, тха корреспондент ва, ответсекретарь ва Матенаькъан Илез ва, Арчаков Сали язду, ший балха вале, цо дукха язду, Дала хоастам ба из мо, цо цӀена язду, хоза язду, дика язду, хӀана аьлча, хьехаш волаш, шийна мотт, хьалха хиннача беса гӀалгӀай мотт хов цунна. Е хӀанзара бараш язбеш хилча, толхабанза болаш, керда баккханза чолха баь бац, е толха баь бац, е ший Ӏаддеттац цо, ер иштта яхац цо, цо боагӀача беса бувца дешалу долаш, бувцалу болаш бувца. Атта болча беса. Атта болча беса, наха атта болча. Оттаду еза ха яр. Телевизор хьожача атта Ӏохайна вагӀаш. ТӀаккха интернете цига атта да йоахар Ӏохай гулдаь Ӏохайтасса, хьа безам дӀатосса, а статья лард Ӏохайна деша деза. Йиша вала ма веза. Йиша вала веза, йиша еза, къахьега деза кӀезига. Из къахьега безам бола нах бац хӀанз. Из цаӀ да, шоллагӀа дар фуд аьлча, тахан аз фуннагӀа яхе, хов сона, раьза хургбац аз аьлча, тахан пайда бац маттах. Пайда боагӀаре мотт Ӏомабергбар. Берашта Ӏомабайтаргбар шоай. Цунах пайда бахац, ахчан цунах хьадагӀац. ХӀанз а пайда боагӀа яхача оттадело дар сона укх шера дӀачуяьнна из госэкзамен оалаш йола, гӀалгӀай меттала экзамен. КӀезига цо лургбарий хьога пайда? Из дарс елча ца воалаш хилча, шоай хургда царна, дарс ялийта, из царна юкъе ца яйта. ХӀана аьлча, хӀанз гӀалгӀаша дувцаш, кхыча къаман нах дувцаш, МагӀалбике дӀаарабаьлча мотт безаш бац йоах. ХӀана ба тахан эрсий мотт, английский, ца Ӏомабеш матташ дац вай. Цига садике Ӏомабайт из, школе Ӏомабайт из, хӀана, кхоана накъабаргба цунна из. ТӀаккха Ӏарбий мотт хӀама, кхоана къематдийнахьа накъабаргба цунна яхаш, из ма пайда боагӀаш ца хилча, укх дунен тӀа иштта пайда я, вешта, къематдийнахьа вешта пайда я мара, кхы дӀахо пайда ца боагӀаш Ӏомабе нах раьза бац. Ха этта иштта, аз фуннагӀа яхе, йолаш я из. Из экзамен дарс елча ца воалаш хилча, мича гӀо бувш, Ӏомаца беш бабий? Леха да из, экзамен низагӀа оттайича, хӀана аьлча, хӀанз хац сона, мича кхаьча из гӀулакх нагахьа санна оттайой из. Оттайой, раьза хургбац, шоай хургда из, юкъера яккха хьожаргба, шоай хургда, ахчанца, бохчанца дехар даь, наӀарга ухаш, бокъонца Ӏооттае цунна яхаргда, безаш бац цунна мара яхаргда, бакъда, хӀана аьлча, кхыча дӀаарабаьлча из безаш беце, даьна-нанна безац из, цар яхача беса царна тӀехьенна безац из. ТӀаккха хӀанз масала цхьа дика во эттад-кх наха юкъе, дукха адам вӀашагӀкхеташ дӀа юкъе водаш ва-кх хьо. Цига хьай лерттӀа наха бувца болча беса мотт дӀабувца ца бийцача, эрсий меттала дувцаргда мича да, да, этта, хатар хинна воаллаш саг. ДӀа мел эттачар эрсий меттала, ах эрсий меттала юкъе дашат кхувш бувц. Кхыметтел имамаш хьехам беш хилар, ах эрсий меттала бувц. ЛадийгӀаш ховргда царга. Имамаш хьехам беш. Эрсий дешаш, бӀарчча дешаш, бӀарчча предложени юкъе кхувш къамаьл ду цар. Хьалха боккхий наха, да-нана, даь-да, даь-нана, цар фаьлгаш дувцар. Хьалха кицаш дувцар берашта, шоай веи берашта, йиъи берашта. ХӀанз цар дӀабувца мотт бац, е фаьлг бувц, е Ӏомабиц цар. ХӀанз даь-дас, даь-нанас, наьна-дас, наьна-нанас шоай веи тӀехьенна из мотт бувцац. Царна цхьаккха хӀама дувцац цар, царна бала бац цар, царна шоай къамаьл, шоай политика. Царна товр, царна тӀехьа дӀадийца дӀабу. Шоай политика, шоай дӀахо хабари, техар, лолчкъари, мара бала бар бац боккхий нах хӀанз. Фаьлг бувцаш боккхий нах бац вайна, мотт Ӏомабе бера, мотт чам чубайта. Это кица дувцаш боккхий нах бац вайна хӀанз. Бац. Хьехам беш боккхий нах бац вайна хӀанз.